Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng! Nay. Adan samot tantay ko na ti radyo abagyaw, Inteng. Ay, ewan ka ron. Ay, sapay naglamin ba? Malamin na. Nalamin taagbagbagyo kat nga rod. Napigsa ngamin ti angin, isuan alamin. Ay, inak makita ko kung tapno pumudot ba si ti feelings ka. Ay, amom ka day, no apay naglamin ti riknam. Gapaw, tasaan ka nga agdigdigos. Day man digos-digos ti ibagbagam pa, nalamin lang ron. Ay, maikat day ta alamin mo, no agdigos ka. Oh! Baka digos dyan. Naglamin. Ay, sikat yung digos no kayat mo. Ay nabadong naglamin mo't itan ti panawon na. Mangtimpla ka mangkidi iti kape. Tanusan una analameng. Saan pa'y anapudot gay danong nga indadang kaw? Uray siya kat makakapkapiak mo. Takastoy ka nga rod anapig sa tiangay. Uray ko man pumanaw adagos dito abagyo na. Mapan ko may sa bali a lugar. No maminsan, saan amabalin nga ibaga amapan ko maiti sa bali a lugar. Kasano mo nga'y dagiti agnaud ijay a lugar. Ijay ko mabaybay nga awan agnaid ti kayat ko asawain. Bag ijay tawan babalay ang maapiktaran. Inteng, nakaturog ka ka din. Itaypay akanayon nga agreng day ta silpon mo. Ay, siya sino nga tanga ti umawawag iti kastoy nga oras kahit madamapay ti bagyo na. Ay sungbatam tapno maamuam no asino ti umawawag. Amangan no emergency. Amangan no adag kasapulan iti tulong. Kung man langan, sapay kay imasan mo ti turog. Hello! Ano? Ita ka di? Kat kumusta ti bagbagam nga aganak? Ha? Delikado ko na. Sige. Agpaaraya ta, kadagiti kakadwa. Urayan na kami ditan. Bye! Ay, Inteng, anya ka no day jay? Ti kano asawa ni Matias ijibanta. Na, apay ti asawa na, kat agbagbagyo pa'y mo't nga rod. Kasapulan na titulog, tawan kadwa na amang imot ka ni asawa na. Aganak ka no, numarigatan. Agkapsot ka na, ti asawa na. Ay, sos, apo. Inranrana na pa'y mo't nga rod itang nga agbagbagyo. Sino mo't dito nga tuk-tuk-tuk iti kastoy nga oras? Agbagbagyo pa'y may. Lukatan ti rin ako raw. Ha? Nangkal ko day siya. Napay nga tanga imay ti kastoy nga oras. Kung nagbagbagyo pa'y. Lukatan mo na! Manlangan ni Lukat. Kaslam, uraman niyang kay. Mulig kayo na at agbagbagyo ang kay. Kasla kayo labilit na nakuturan. Dara sabta arayatan tayo ti asawa ti akin asawa. Kanya nga asawa ti akin asawa ang kay. Nulawagan niyo man ti agsaw. Ti asawa ka nun ni Matias. Aganak ng marigatan. Kan agkapsot pa. Mabalin nila kumakasarita ti ubing iti unag ti tsantina na. Tasan to laro mo rin to nawanan ti bagyaw. Saan nga umno ti ibagbagam? Umay kakidin, tayo tayo ijibanta. Anya ka rin ti kinanyaw. Tag sursur kayo ti kastoy at tiyempo paray. Agbagbagyaw. Adag papaarayat paray. Aganak ka no ti asawa ni Matias kahit agpatpatulaw. Ta agkapsot ti asawa na. Nagloko nga ubingay. Tiranranan na ti rumrumwar iti kastoy at tiyempo. Ay bantayo ti kumadro na. Pantayo iti bantay. Naring kabailan na. Dagasan tayo man nga ro. Umay kakadimot pare. Umaya mo ta pare. Sapay at malabasan na karayan. Mangitugot tayo iti tali. Anong may titali pare? Apay agbagkal. Iwayat tayo apagkapitan nga agbalasiw kasapulan. Nagpigsa ti danom ti karayan ang kain. Kasano may wayat nga iti talay. Mapantayo iti pasat ti karayan analawa tapno medyo ababaw. Intayo nga rudain. Sikat ti aglangoy amang ipan iti murdong ti talay di balasiw Pigpigsa ka nga aglagaw. Sige.
Igalot ko iti sikat ko ti talay. Mudili ka daw, kat mayano da. Tulungan da ka, tapos sana ka malmays. Di ka ganag. Iguyog mi titali no makita mi amarigatan ka. Saan nga min ang makabalasay to'y kadwa tayo ako matruna. Masapol nga anda pagkapitan na atali. Ay, marigatan ti pasyente ay. Masapol ama ipan ija ospital. Nakapsot nga men kapitan. Mga lakayo nga ron iti kaputi tagkaputi kayo. Pabayatan nga awitin tayo. Baban iti indaya. Kapilitan na kasta ti maramid ang kail. Sapay nagalis ti dalan nga pababa. Ay, agawaan tayo. Tama nga no kasapulan na amadextros ti pasyente ay. Tasaan ka no anang dagan. Ha? Nakapsot pa yun. Ay, kasimot ti aganak. Agraman ti anak na. Nagbagbagyo pa imot nga raw. Inaya din tayo ti bumalasay taadawit tayo ang nakaindayaw. Maudi ni tatabadong ang nakaigam iti flashlight. Masapol ang nakaigam tayo iti talay. Tapno awan ti maigalays. Alam nga ron. Inaya din tayo ti bumalasay. Imbag ta dati tali pagkaptan tayo. Duha kayo di talikaw, tangkay. Duha kami mat kinimatsyas dito isangaw. Aba ilam di tasang ka na ka. Unang kay. Inayadan tayo ti magna iti karayan. Sa nabalay, tadamot talya pagkaptan tayaw. Saluwanan na kami ako. Kaasipot ti pasyenteng awit na. Saan kumapay arumor ti ubing kabayatan ti kaadami iti karaya. Naray, lakwan nakman iti kapay. Awan kapi may kat agbagbagyo pa'y ngaraw. Gimatang ka kuma, sakbay ang nagbagyo, Maray. Imbag ta, inlukat ko ti Tersinak. Sapay nagpigsa ti angin na. Ngarod kunak nga minod dapay kapi ijay istantay. Idi mangala ako maidi nakapanaw ni Badang. Awan mo kaya man. Nakapanaw ko ng samat. Apay, napanan na ayakat agbagbagyaw. Kaano idi nakita ni Badong nga adda naka-flashlight idi rabi ay. Dama gayam kapitan kan kwaraw. Inarayat dati asawa ni Matyas ta aganak. Saan ka di nga ijay bantay pa'y ti ayan ti balayda? Wen maray, agbalasiw dapay iti karaya. Wala, ibaba tayo ti pasyente. Taipan tayo di taunang. Sige, Matyas. Bagkatintan ti asawam, taipan tayo di ta street chair. Sige, tapno basok ka ta. Kat nabasay di nagnatayo ang madama ti bagyo. Nabasa tayo nga agbaysaw. Kapoy ti angin kanto daw. Uray nakakaputi tayaw. Saan mo ta mabalin ti payong ta nagpigsa ti angin? Sige nga rudaw, saan tayo nagtakta? Ay, kumusta nga'y tinapanan nyo, Inteng? Ay, kaskalan na kuturan, abilate. Nasaan ang nabalin ng ti kumadrona? Impan min iji ospital ta nakapsot ti pasyente. Anya, saan anabailan ti kumadrona? Kunam? Uwan. Tirigat mi nang ibalasew ang nangaksiw iti pasyente. Sapay kumatama ka anak adagos. Ay, unay matlang arudan ti panaganak na piman. Taitipay kastoy apanawan, agbagbagyo. Anya nga ron, iso ti oras ti panaganak na. Mabalin ay, pilin mo ka ano ka nga aganak. Sayang, hindi ka mo naganak. He, hindi ka man, Inteng. Saan ka di nga agpasada ka itakwaraw? Unang kail. Apay damdamagin yaw. Sarong karam to di impan tayo di ospital Apay asakti mapan nga amang sarong karakin kwa na. Kat saan kumit nga asawa? Diyakin asawa ti mapan mangkita kin kwa na. Ay, sigurado nga iso timang bambanta iti asawa na. Apay nga nga ibaon nakijay nga yang kail. Kalakitaan, ano ka sanong ti impan tayo di ospital? Loko ka. Apay, adama di nga aramidam no yung kasarong karam. Kung naglang ka day. Sige, mapahanak ta. Winton maitulot ko ti pasahiros ka, wang kay. Kumusta nga tatiim panda kapitan ije ospital? Padasang may kadamagan king kagawad ko hanan, kin maribanan. Saan ako nasimurat, ta saan kami nga umanay iti tricycle ni Kwarab. Mapanak man nga ro di ta tersina ni Mari Kwanang.
Bareng adda ijay ni Maribanang. Inka mga raw, tadamagam no, nakaanakan ti asawa ni Matias. Nakapsot nga men, hindi inawit da. Sige, tainak mo ila gumatang iti buguaw. Naibus nga minon ti buguong ta. Bumatang kamit tin iti kapay kun tinapay. Saan ka di nga imay dito'y ni Maribanang, Maray? Adda ka di masapul mo kankwan, taapay asapulam. Makidamag lakuman no nakaanak ti asawa ni Matias. Saan pa'y mat nga imay dito ni Maribanang? Saan mo ka di anadamag no nakaanakan ti asawa ni Matias? Timbaga ka nun ni Kapitan Kankwana, kat pinanawan da ija ospital, ta nabasbasada. Nagawid at malamlamin da. Awan nga tati pa kaamuan ta, no anyan ti kasasaad na. Padasin ta adamagan ka ni Kwarog no sumangpaw ta, nagpasada nga main. Bareng adda maipadamag na. Adda kamot dito'y tersena, Maray. Kaya't kumangarod ti dumamag no kasano ti impanda iti ospital nga aganak, Maray. Urayan tayo ni Kwarog. Taimbilin ni Inteng adumagas ija ospital. Taamun na no nakaanakan. No kasta, urayin tayo pa iti isasangpo ni Kwaraw. Wan amaray. Napan nga min nagpasada. Iso nga imbilin ni Kapitan at dumagas ija ospital. Ay, nagriga mo gayam ti aganak. Saan tayo mat ngamin anapadasan tinaganak? Wan nga raw, nagpapadaan tayo laki din nga awan anak na. Kasano ko mga aganakak nga, ikaawam maasawa. Tricycle samot ni Kwarog ti sumungad. Wan sa nga agpaisaw. Sinyasan nyo ta umay ditaw. Tagdamag tayo man no nakaanakan ti asawa ni Matias. Adda pa'y matkarga na pasaheros. Itulod na pa'y Magagara na kun ama kaamaw no nakaanakan wan no saan pa'y. Agtutor ka ka di marituyang. Maamuan tayong tumot laeng. Nagbayag tumo ni Kwarog anang itulod iti pasahero na. Nay, aday ta, sumunga din. Ni Kwarog day ta. Ay, mabit lang tapok kawak. Kun payapayak man tapno umay ditaw. Apay ka day, anya ti ay ayabyaw. Agipadamag ka man no nakaanakan ti asawa ni Matias. Anya ngay ti anak na. Anya pa'y nga ti anak na, no di taaw. Da kayo kit di matababakit ngagmamarites. Amo mi atao ngam damdamagan may no babae wan no lalakay. San ko na dinamag no lalaki wano babae? Idinamwa ka nakaanak, babaen iti sisaryan, pimanawa ka unta nagpasada akpay. Sigay, di ta kayaw, bakit analaing ngagmarites? Ay imay tamo dito barangay haul kumadrona. Ay, wan, Kapitan. Adda nga min nagdamag kanyak ija ospital. May papaniti panangipantayaw iti aganak. Iti panawan ti bagyo. Apay kumano ada yung pantayaw? Karbangan tayo mati tumulong iti pada tayo ataaw. Ay, di manon ka ni Apo Mayor. Iso mapadayawan ka kano, Kapitan. Tainda uluam ti panakaipan ti pasyente, iti panawan ti bagyo. Ay uray awan pamadayaw. Tarumbang la at tulungan, kasapulan iti tulong. Uray chimpo ti bagyaw. Ay, kablaawan ka, Kapitan. Dayta, ti Kapitan. Ay kablaawan kayo met, tadyak met maaramid asisyak. Gaputa tinulungan dak, nagbaligi tayo. Amin tayo kit mapadayawa. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Agday ta, mayaten ti suot ko. Nataera kun iti dayto a suot ko. Sigurado. No makita nakwanan ni Kapitana Gina Akraskaw. Ay sus! Ay na, mayat
Ay sapay kailiw kun makita. Inteng! Ay, inak makimiting iji munisipyaw. Agur-uray kanyak ni Apo Mayar. Ay da, Apo, nagbanglo akon. Mabangong mabango. Ay, kasanaw. Kat imbukbok mun samot amin na di tabagintay bangbanglok anangina. Kwa? Bangbang lumot akong kunam. Apenas kan nga ibagam anangina. Ay talaga mo't anangina. Na, Daytan ti kanginaan alakok abang banglo. Sa nga ribok ti maysa. parupan pa'y asa nga ribaw. Pudno, mate. Angam aguray ka. Ay, nagbangbanglo ka, ngam di ka mo't nagdigaws. Ay, nagwisik-wisik ka kun iti danom itay. Na. Husto da jayan. Ay, inteng. Awan sirbi ti bangbanglo, no di ka mo't nagdigaws. Ay, aginagaw ti ang dod kan nabanglo. Anya mo tan? Pudno, mate. Naala, inka agdigaws, inteng. Agdigos nga. Nagwisik-wisik ka nga rodin. Ay, inka kat agdigosain. Apay, di ka mabain iti kasta nga angot mo. Ay, at least ada na banglaw. Ala, inka kat agdigosain. Kan agpeles ka. Nakababain no di ka agdigaws. Ay, saan dun? Naglamin ti danom. Kun nagbangbanglo ang nga rodin. Inteng! Di nakrurudan. Sige, inka agdigaws. Hey, digos. Na. Makapasuron. Na, agdigos ka. Tadi ka kat mangibabain. Ay, nalpasa kun anagdigos banan. Yan nanday pagsukatak. Na, kasta ka di tinagdigos? Na, saan mat ba sa tabukot mo? Day tala ang matakyag mo ti binasam? Ay, nagdigosak nga rodin. Nay. Ay saan ang mabalin, inteng? Ala, inka agdigos. Ay, maladaw akon iti meeting Uray saan kan ang makimiting no di ka agdigos? Iyay. Ay, kababain ka laang ijay. Saan lang asika ti maibabain? Uray siyak nga asawam. Ibagadan taw, abaybayan ka. Bayam lata ata, ibagada ti kayat da. Anya ko ma? Ay, saan ang mabalin? Ala, agsubli ka ijay banyo, ta agdigos ka. Mutoy kit din ti pagsukatak. Ay, saan ang mabalin, kunak mait? Ala, umay kanta digusin ka. Digusin nak. Apay ubeng. Hay, basta, umay kan, inteng. Bantayan ka nga agdigos. Tapno sigurado nga agdigos ka. Dahil tuyay, nakasakdo akaw niti pagdigos ta. Ay, mayat ba daw? May mayat mo't lang no agdigos ta itinal daw. Tapno ka na yun apresko ti bagita. Nang runa pa, nabara ita ti panawan. Wain, isungarod ka na yun na presko ti bagay. Tainal daw ti panagdigos ta. Mayat iti bagay. Lumag-an tirig na, no kastaan nakadigos ta. Wala nga raw din tagdigosain. Sige, aginigod taman, tapno maikat ti kabkab. Antay, naitulod ko niyang ka laging kay di munisipyaw. Nasaya at mat. Nakamisot matantay. Adan samot kinagura na. Damdamagak ngam di na matibaga. Sabi na ibay ako na. Ay na, pinilit ko ngamen nga agdigos. Ngamen, binuyatan na lang iti danom dagiti saka na. Nalpaskat ka na. Ay, unay niyang kalintay. Ay, agasam, tamapan makimiting anak ka ang dod. Awan na antay. Awan ti mayat ang makiabay kinkwa na ititugawan. Isumot lang ti may babain. Ay, imbagman, ta kaya't mo ti makiabay kanya Kapitana Gina. Oh, wan, Kapitan Enteng. Apay, di mo kaya't ti adda kaabay na. Saan man? Kaya't ko launay. Nang ronano kasken ka pintas Kapitana. Ay sus. Wan mat Imbagman, ta saan ka amadurman kanyak makiabay?
Ha? Ne, apay kuma, kat nagbanglo kamot, kapitan. Saan kamot ana ang dod? Tapno kadurman ka. Agyaman nakno kasta. Amom ka di, kapitan. Adda nangag ko asayang gusang maipapankan ka. Kunada, akabutang mo ka no tinanom. Isoan na ang dod ka, kapitan. Anya? Ngam, siyak ti makapanagnak asana pudno. Ngamin, nakabangbanglo kan tupay. Natairak pa'y kunam Isuma! Oh, dito yan ti paradaan mi, kapitan. Agyaman na kiti panangitulod mo kanya. Awan anya man na kapitana Gina. Umay kanto pasyaran ije balayo Ariglado, kapitan. I-text mo na tano umay ka. Taag party ak iti native amanuhok. Ay na. Di uray man inaldaw. Ay sus, di pa'y kat inaldaw nga agparty ak iti native amanok. Saan man kapitana Gina? Puwira ngaw. Umay kanto sarong karan. Sana balay ta kung namit nga awan asawam. Awan ti agungat. Awan talaga, kapitan. Alangarudan, inakon aglugan. Agawid ka matan, taamangan urayan na kan ni misis mo. Marituyang, nagpintasan day ta skirt mo Kasla kalablabamay. Ay, wun maray. Kalablaba. Kadigdegos ko. Ay, Madlaw nga raw. Madlaw kuman nga inaldaw kang agsukat maray. Saanen akas idi awan week ti palda masuot mo sa ambo sukatan. Kanayon kami itan nga agdigos kin ni Badung ka maray. Ay ka nasaya at ano kasta? San kami akaskin ni Kapitan nga ang dod. Kabuteng na nga raw ti danom. Ngamda kami kin ni Badung ka. Ay, inaldaw ang agdigos kamay. Iso ka di nga imay ka dito tersinak. Ta ipakita managdigos ka. Ay, wala. Kun umayak mo't maki-istoryakan ka. Ala awa mo kidi aramidak ita Agur urayak la iti gumatang. Ala amaray. Mangirwar ka iti merienda. Ag merienda ta. Di kagdanag tabayada. Saan nga utang? Ay ka nagsayahatan ngay no kasta maray. Adda kwartak dito maray. Isu asigay. Mangisagana ka iti pagsangwan ta. Nyala soft drink kanda imas at tinapay. Paray, nakaisam ka, matamasabat ka. Ayun, paray. Naggapuak man ije munisipyo. Kat ada na amok na pintas balasang. Ha? Balasang? Uy. Naktosarong karan. Ay, kuyugan nakto Ay, ariglado paray. Nagpintas. Among ka di. Kuna na bang luak ka no? Anya? Kinusan ka nga agdigdigos, paray? Nagdigos kanayon na kon nga agdigas, paray. Itikas ta. Ada umasidaga chicks. Amom ko arap. Ada man ng chicks ni Uncle Mau. Chicks? Laklakayanan. Ag chicks pa'y laang. Kasta matikunan Nuadaman chicks na. Pagkukwartaan na laang ni Uncle. Uray basta da chicks na. Mamati ka mait. At tutupan ti chicks na ijay. Kitnusan agdigdigaws. Inkaminto ka no sa rungkaran tay chicks na. Agar-aramid lang ni Uncle iti parikot na. Kuyugag to manamang sa rungkar iti chicks na. Tapengkag no pudno mo lang at chicks na. May isa ka man tatabadaw. Saan mo na kuyugain? Ang mga numairamraman ka lang iti agbalin na parikaw. Ay nawon maribana ang mamati ka iti imbaga. Ni Badung ko amismaw tinagko na kanya. Ni Kapitan ka no amismaw tinangibaga ni Badung ka. Anya? Ay na, Marituyang. Anya ka di day tanga ibagbagam.
Agar aramid ka lang itisan a pagkinaawatan da kapitan kan maribanang. Iso nga rod arimwarda ita, tamapanda ka no pasyaran tay checks ni kapitan. Pudno nga ta. Wen maray. Isumot lagayam ang nagdisnodo ni Inteng ang nagdigaws. Imbis asigod kat pilpilitak pa'y. Sakat nagbayag pa ijeban niyaw. Pasinaysaya at nakanot ni nagdigaws. Ha. Sakat inusar naman ng tay banglok ang nangina. Aw, makita maray. Kaya't asawunday ta, apod no at chicks ti sarong karanda. Ay, ang mga numay sa laang mo't apagayam ni kapitan. Imposible pa'y laang mo't nga ag-checks. Mala, bay anyaw ta inton sumangpo ni Badungkaw. Damagag tukun kwa na, nupod no at chicks ni kapitan ti sinarong karanda. Naimbag tadakan pa daw. Kumusta tay napananyukin ni kapitan? Chicks kaday ti sinarong karanyaw ket chicks ni kapitan. Saan mutan nga aminan ni parenting at chicks na? Friend na kanulang. Aya, anya tinapaliiw mo kadakwada. Basta naragsak na mahit nga agsarsarita. Kag napintas ka di jay babaay. Ay, na. Napintas Kursunadang harag. Anya! Kurso na tam! Kay Dwayne, apay dakas ka day no kung nakakursunada. Ha! Dakas batong! Ay, unay kan tuyang. Saan ko mo nga sawaan? Kursunadak lang. Apay ngayon may ka dito'y balay ka, wanti banang. Anda ka di bagam. Ay, sapsapulak ni Uncle Mo. Nagdigos itay, nagbangbang lupay. Napanakla ijay CR, awan matan. Rimwar nga taantay. Ang mga nunapan naman sinarungkaran tay ko na ni tata ba nga chicks na. Anya! Unantay, pudnon sa nga da chicks ni Uncle. Iswa ka na yun ngagdigaws ka nagbangbanglaw. Ay, ti awanan bain alaklakayan. Ha! Sumangpet to lang tamakita na. Saan ko apastrakan ijay balay? Agnaudlangan ijayan ti chicks na. Ngamsan mo pa na panaknakan no pudnawan tay. Tinasaya at pankampay no pudnwa talaga wanusan. Ang mga no friend na laang. Sigon iti obserbasyon ko. Kaslapod numat. Ulay pay. Pangkampay nga umuna no pudnawan tay. Nay, sabali mananti kawas mo ita, amaray. Kan nadalusmat, sakit, nagbanglupa. Ay, talaga mo tainal daw nga agdigos. Kan siyempre, agpabangluak mo ta. Apay, adda ka di lalaki, maray. Ha? Lalakay? Ay na, Na, nagsayaat kat kumano at damaray. ha? Kaya't mau nga adda lalaki, Ay wala, basta guwapo. Ay maray, iti panagkunam nga ta, adapay mayat kanya agwapa. Ni badong mula ang tinagustukan ka. Ay, di kan agpantasya. Na, Ay wun gaya maray. Anya nga iti madamag kin ni kapitan. ay kapitan lata. Anya kumangay ti madamag kan kwa na. Nga adda chicks na Ay. Bayam daytan. Nariga ti mairamraman, maray. Day, mangmangan kan inteng, dinak inuray. Imuna akon. Sigud mat nga aggidgid danta amangan. Itaman pa'y akanayon ka nga umuna amangan. Ken, kasla sabali akanayon ti ayan ti panunot mo kadagitoy Ay, pampanunutak ni Gina. Gina? Katwan. Tay gayam ko kapitan na. Na, Iso nga ron adardara sa timangan, ta inakmanan ije balay na. Ta agaramidak iti kulungan ti patoken manok na. Ta agtaraken iti ado. Ta imbaglakan no apagkwartaan na. kasta ka de, inteng. Iso adi naksinghan. Ta ituloy ko timangan.
Tain na kon ijibalay ni Gina. Apayantay, imay ka manan dito'y balay ka. Agparparikot ka kadimanan kinianggail. Ay, kasla mamati aksa nga adda chicks na kwarog. Pag kunamay tantay. Ay, kasanaw. Inaldaw nga agdigos. Nagbayag iti sangot ti sarmeng. Kanayon pa'y nga agbangbanglaw. Kan masapol kano anaplantya ti isuot na. Idinto tako na naman nga agaramid la iti kulungan ti manok iti balay ti gayam na akapitana. Kasta ka day, antay. Ay, wan, kwarog. Kasla awan bibiyang nan kanyak. Eh? Umunalatan amangan. Kan maturugan iti salas. Kasla awanan bibiyang na kanyak. Ay, day tantima day, antay. Wine, madya talaga. Ay, saan mo nga itulok, antay? Lapdam ni angkain. Stuck on you. I got this feeling down deep in my soul. Inteng! Agdigos ka manan. Natural Taing kanto manan sarong karan ti chicks mo. Daya, awan tupay. Manipod ita. Jak kayatan arumwar kapay. Ha? Apay ngay. Padasem ti rumwar manan. Tasaan kanton apastrakan dito balay. Naa. Ha? Ay sarong karakla ang matay gayem ko akapitana. Awan mo't madingar aramiden may. Agpatpatulong la kanyak nga agaramid iti kulungan ti manuken pataw. Basta saan kan arumwar. Oh, Agpatingga ka dito'y kabildatan. Taiti ka nito amaamwak amapan ka ijay ile. Wano umadayo ka dito'y kabildatan. Ha! Talaga asinaan kan. Anya. Awan mo't madingar aramiden mi. Agayam kami lang mo't kani Kapitana Gina. Kasta Uray awan. Ngamno si ka. Adda pa nagustom iti dayta a kapitana. Na- Nga uray gayam lang ti pangibilbilangan nakan ka. Kwa. Kwa. Sige man laangan. Palubusan ka man laangan. Ala, agawa am nga ti mangan tarumwarkan. Puno aya. Inalpas ako. Inakagtutbrasay. Sige enteng, agawa am. Ngamjak kayaten nga agawid kapay dito'y balay. Ha! Ha! Ala, pumanaw kan. Alaam amin na nakawis mo. Yay. Amin agamit mo. Alaam, tapno awanan ti subsubliampay. Ngamen, saan ka maten akayat? Di kan pagtatakunan. Ala, pumanaw kan. Anya? Apay ti kunam, kailalaan ka. Asan? Pumanaw kan, tapno awanan ti sakit ti ulok. Tapno awanan ti asikaswal. Anya? Kwa banang. Jay. Ilakok matan ti balay. Na- Tapumanaw akong dito'y kabildatan. Idi day tanga bigat, kaslaawan metti na isang sangayan iti balay da Kapitan Enteng. Ada ti basit ariribok, ada ti panagkatawa, ken ada metti kaslaawan sarbina ti panagsusinungbat ti agasawa. Nem dagiti kakabsat, amo tayo amin dagiti dadakel at parikot, saan da kanayan nga manghugi iti dakel gulo. Nadaduma, manghugila ang iti banglo, iti di panagdigos, iti may sagisaw lisaan ay nalawag, ken iti panagdoado nga inaramid ti puso ikaslapudno. Ket dayta tinapasamak ken Enteng. Agsagana ko maisuna mapan iti munisipyo taad damitin na, nem ay di na sa jepset ti asawana ti angot na, kasla nagkurang ti angin iti uneg ti balay. Enteng, at digos kaman, kinunana, agraman iti putot ken baeng. Ni Enteng met, kas iti kadawyan ay mapaspasamak iti adu ilalaki, nagpalusap peng. Nalamiis kano ti danom, nakapagwisit met kano, ken adda meten banglo na gapu iti nangina di pabango. Nem anya ngay ti serbi ti nangina di pabango no ti mismo ibadiket saan ay nadalusan. Ay, apo, kasta tinagbalin ipagsasaritaan da pinilit ti asawa na nga addigos isuna, ket uray aguget ken agpanggap mapukawen ti oras na, napilitan met ni Enteng. Idinalpas, nabaliwan ti langana. Nadalus, na plesko, napintas ti bado, ken napigsa ti banglo na. Dito'y meten ng hugi ti buteng ti asawa na. Apay kasla na isang sangayan ti panagsagana ni Enteng.
Apay ima sa pultikas ta ikabanglo. Apay kasla adda sa bali eragsak etiropana. Ididimteng ni Kapitana gina iti munisipyo, na embag ti pa nagsinabat da na banog met ni gina iti trabaho, ket ni Enteng, kas Kapitan ken gayem, nakisasaritakan ko ana. Adda ko maproyekto ni gina iti balayda, may sa ekolowan dagiti native imano, tapno adda maeraman ipanggedan ken pagbiyagan. Kinasapon na titulaw ni Enteng, ket ni Enteng met, awan ti Dykes panggep na, naganamo ama pantumulo. Niyem adda nakakita kadako adda nga agsasauken at katawa. Adda nakanggeg iti na ganigina. Adda nang ibaga nga napintas ti babae. Adda pa'y nang ilawlawag ga iso kano ti rason no apay nagdigos ken nagpabanglo ni Enteng. Ket kakabsat, amo taya ti chismis. Kaslaanin dayta iti rabi, saan mo ay makita, niyem sambek iti tunggal tawa, tunggal lidaw, ken tunggal puso isaan nakasagana. Sakbay pa'y makasubli ni Enteng, dimtensyan ti istorya iti asawana. Ada chicks ni Kapitan, kasta tinanggad na. Ket idi nagsubli ni Enteng naragsakken agpalawlawag maipapan iti kulungan ti mano, saanen manggeg ti asawana ti kinapudno. Tinanggeg na laeng ket tinaganigina. Ti makita na laeng ket ti banglo ni Enteng. Ti marikna na laeng ket ti buteng baka saanen ga iso ti ay ayaten ti lakay na. Manipud ita, saan kan darumuar, kinuna ti asawana, ay kaslaputot laeng, nem iti kinauneg na ket agkarkararag ipadasen ko man ni Enteng ipatalnaen isuna. Nem ni Enteng, nasaktan met agkonanar itrabaho laeng dayta, gayem na laeng ni Gina, ken tulong laeng ti panangaramid iti kolohan ti mano. Nem no duay puso ti agsaw nga agpagpada inadangran, awan ti addinggid. Nagsubli ti panagpabasol. Lagsakit dagiti sao. Ket iti may sa ika nito, kinuna ti asawana ti saan ko mga ibagbaga ti may sa itao no saan pa sigurado ti pusona. Alaem dagiti gamit mo. Pumanaw kan. Saan ka nga agsubli? Lagtakder ni Enteng saan ay makasao. Ti lalaki ika daw yan ay nabak ng iti katawa, nagbalin ikaslaubing ina ikat iti pagtainan na. Inurno sa dagiti badona, niyam kada bado ekwartaen na, kasla adda may sa itawen ti panagbiadda, maikat met iti aparado. Ket iti roar, nagsalding tilawag. Nagdaks ti tangatang. Naghugi ti bagyo. Idi rabi, napigsa ti angin, bumabayo ti tudo iti atep, ken dumanjerjer ti balay. Ni Enteng, ure na putot ken napalayas, saan ay napan iti adayo. Kasla adda ti puso na nga agor ura ilaeng iti may sat isa umanipod iti asawana. Niyam sakbay imapasamak dayta, ada na pigsa ipanagtuktok iti ridaw. Ni Matias, nabasa, nabanog, ken agar-arem. Agpasakit ti asawa ni Matias gaputadanda ni mga na. Saan ay makadanon ti kumadrona? Nadlawa ken na pigsa ti karayan. Ti dalan ket napno iti danom, ken ti anin kaslakayat na ipukawen ti tunggal tao ay magpadas a rumuar. Ditay tayo makita no anya ti pudno ikinatao ni Enteng. Mabalin ko maikinanana, saan akon ikapitan iti dayto ibalay. Napalaya sakon. Masapul ko pa'y nga aywanan ti bukod kod problema. Nem saan? Idi nangeg nang aadda inaken ubing nakasapul iti tulo, napuko ti bukod na ila dingit. Alaen niya ti tali. Agurnong tayo iti lalaki. Masapul ga maipantayo isuna iti ospital, kinunana. Napanda iti karayan iti tamnati na pigsa itudo. Ti danom ket mangato, nalidem ti adlawlaw, ken ti silawlaen ti flashlight ti mangipakita iti so magmamano batbato ken ramot. Inalot dati tali iti nalagdati kayo. May samay sagiti mabok dagiti lalaki. Ada nagapapus iti tali, ada nangigem iti pasyente, ada nang sango iti anin. Ni Enteng ket na basa aging da iti tulang, niyam saan na nagsardeng. Kada agpuko ti saka, kasla agpuko met tinamnama. Kada bumangon ti daluyon, kaslaag ko na ti karayan, saan kayo makalabas. Niyam insungbat ni Enteng babaen iti aramid na, ada bayad na agur-uray. Saan kami nga agsubli idi kami agbaligi. Ket idi nga dani matnagtimay sa kadakuada, ni Enteng tinanggigem. Idi agsanit ti ina iti ot-ot, iso ti nang pabiled. Agibtur ka, manang. Dandani tayo. Saan ka nga baybayan? Nakalabas da iti karayan. Insakay dati aganak iti tricycle, ket napanda iti ospital. Ti asawa ni Matias ket nakadanon iti umiso iti tiempo. Naanak ti ubing na taujt, ket idi nangeg dati umuna di sangit na,
kasla na po ko ti danyo ti bagyo iti may sa ika nito. Ay kakabsat, adda ka di napapateg penyam dayta iuni. Ti sangit ti ubing ikasla ibagbaga, adyamanak ta saan kayo ay nagsuko. Ni Enteng, nagtakder iti huwar ti ospital, at tartaray ti danong manipod iti badona, na banog, nem na ornas ti pusona. Saanen ay napateg no ada ng ibaga ay mabanglo isuna. Saanen ay napateg no ada ng ipagarop ay mema isa ti panggat na kandina. Iti dayta irabi, pinanek na kanachi ti kinakapitan ket saan titulo, saan inapintas ibado, ken saan ibanglo. Ti kinakapitan ket panagtakder no dagiti dumaket abbuten, panandigam no ada matnad, ken panangyuna iti bed ti sa bali uray ti bukod mo ipuso ket nabura. Idi agsubli ni Enteng iti barangay, uray saan ikayat na, nadayo isuna ken dagiti tumulo. Niyem iti likodan dagiti palakpak, adda may sa itao ay nakatakder na ulimet ti asawana. Nakita na tinabasa ay bado ni Enteng, dagiti sugat iti imana, ken ti banog iti rupana. Ket iti dayta ikanito, nagtinad ti amin ipanagduaduana. Naawatan na nga ti lalaki ipinagarup na imang lipot, isumet ti lalaki na nisalakan iti ina ken ubing ititen na ti bagyo. Imay isu na ginapno iti baen ken ladingik. Enteng kinunana, pakuwanan na. Sa anak ay dimged. Pinasyak ti tsismis nem saan ti tao ay kadwak iti adu tawen. Saan idagos ay nagsaon ni Enteng. Adada di ti sugat e saan ay mapukaw iti may salaing ipamakawan. Niyem ay di nakitana ti luwa ti asawana, nainget ti putot naket na lukatan manen ti ayat na. Nasakit ti sa umo, kinunana, niyem nasakit met na saan ko ay naipakita ken kano kasano kakapatid. Manipo dita, saan tayo nga ipalubos ti chismis ti adsao iti nagbaitan tayo. Ket ay, dayta ti ada iti daytoy na istorya. Mabalin ikatawaan ti di panagdigos ni Enteng. Mabalin ay makakatawa ti nangina di pabamo ken ti panagsuspet sa maipapan iti chicks. Nem iti likodan ti amin ikatawa, ada na pateg leksyon. Ti panagduadwa, no saan ay mapagsasaritaan, mabalin ay mandadael iti balay. Tisaw ay maibaga iti putot, mabalin ikasla bagyo ay mangikat iti atati. Puso. Niyem ti kinapudno, panagtalek, ken panagtitinulo, mabalin met ay mangbangon iti nadadael. Ni Enteng ket saan iperpekto. Nalaka nga agpalusot, nasuker iti panagdigos, ken no daduma saan ay nalaing nga agpalalawaw. Ti asawa na met ket saan iperpekto. Nalakai maimon ken nalakai mamati iti nangged na. Niyem iti kamaudianan, pinilida idimged, agpakawan, ken manghugimanen. Tatipud no ipamilya, saan nga awan parekot na. Tipud no ipamilya ket dayta pamilya kalpasan ti bagyo, agtitinulong pailaeng imanggurnos iti balay, mangpunas iti danom, ken mangibaga iti maysa ken maysa, adda aktitoy. Saan ka nga baybayen?